хичээл хоол хийх юри хоолтой холбоотой үг хэллэг 음식 관련 어휘 음식 관련 어휘, солонгос хоол 한식 한식, Европ хоол ян식 양식, хятад хоол жүн식 중식, хөнгөн хоол кан식 간식, гурилан хоол бүн식 분식, солонгос хоолтой холбоотой үг хэллэг 한국 음식 관련 어휘 한국 음식 관련 어휘, 찌개, 탕, 볶음, 조림, 찜. 한국 음식. солонтон 설렁탕, 김치대실 김치찌개, 김치찌개 지근슨 махан жуус 장조림, 찬조림 지근슨 хавирга 갈비찜, хуурсан 멸치 볶음 멸치볶음, хуурсан арваалж 오징어 볶음 오징어 볶음, 지근슨 아귀작스 아귀찜 아귀찜, амталсан 두부 조림 두부조림, шар буурцагны шүл тунжанжиге 된장찌개, хавиргатай шүл калбитан 갈비탕, самгетан дахианы шүл 삼계탕, 두부тэй шүл 두부 부지개 순두부찌개, 두부지개 지근슨 загс 생선 조림 생선조림, 지근슨 өндөг 계란찜 계란찜, ботатай хурга 볶음밥 볶음밥, Юри Колен 어휘 хоол хийхтэй холбоотой үг хэрчиг солта 썰다, давтах машин дах татчида 다지다, хутгах бомуурида 버무리다, дарах тавгида 담그다, тамгуда давслах чорида 절이다, чанах салмта 삶다, буцалгах корида 끓이다, жигнэх жида 찌다, хуурах бугда 볶다, шарах гүвда 굽다, амталт жигнэх жүүрида 조리다, түрхэх тусах түүрида 두르다, хайрах пүчида 붙이다, тосон чанах туйгида 튀기다, усан дэвтээж хөөлгөх пүүлида 불리다, хоол зохих ипмаджи мадда 입맛에 맞다, иммасе мадда амт үзэх масл пода 맛을 보다, амт орох машинада 맛이 나다, давсыг нь тааруулах канал хада 간을 하다, давс таарсан эсхийг үзэх канал пода 간을 보다, давсан таарах кани мадда 간이 맞다, 삼계탕 삼계탕, 달고기 닭고기, 닭고기 인삼 인삼, 떡볶이 떡볶이, 떡 어묵 어묵, 고추장 양념 고추장, 양념, 파 파, 돼지고기 돼지고기, 김치 김치, 김치찌개 김치찌개, 밀가루 밀가루, 계란 계란, 호박 호박전 호박전. 자, 시작. 김치찌개 돼지고기를 볶다 돼지고기가 익다 김치를 넣다 김치가 익다 육수를 넣다 육수가 끓다 불고기 수이고기를 볶다 수이고기가 익다 양파를 넣다 양파가 익다 파를 넣다 파가 익다 떡볶이 고추장 육수를 끓이다 고추장 육수가 끓다 떡을 넣다 떡이 익다 어묵을 넣다 어묵이 익다 세트너 신욱 хоолны жан 100
간장, 간장, цагаан буданы жигнэмэг, 견과, 견과, 진주태 암틀эгч, 고추장 얀남, 고추장, 양념, 논떡 진주, 고춧가루, 고춧가루. хааны ордонд хааны ордны 군중, 공중, харьслах, гагда, 깎다, гүндтэй давс, 개수감, 깨소금, ногоон сонгон, 대파, 대파, баг зэрэг, 털, 덜, оролдох, тэмцэх, 도전하다, 도전하다, өвөрмөц содон, 독특하다, 독특하다, түшигтэй, 튼튼하다, 든든하다, 노론이 яс, 등뼈, саримс, 마늘, 마늘, үрэх, нухлах, 비비다, 비비다, салгах, тусдан тавих, 빼놓다, холих, согда, 섞다, шингээх, хооллох, 섭취하다, 섭취하다, орц найрлага, 성북, 성분, соус, 소스, 소스, зөөлөн түүбүү, 순두부, өөх тос, жибан, 지방, хатуу, халсархаг, 즐기다, жил усан сайн таарах, 찰떡궁합, 궁합, гүнждийн цас, 참기름, нарийнхан хэрчих, 채썰다, цагаан буданы архи, 청수, удаан лиш ингрийн цэцэг, 카네이션, 껍질, хальс 껍질, 껍질, шорлогны шор, 꼬치, хавчуулах, 끼우다, ургамлын ногоо, 나물, уурга, 단백질, галаар шарах, галдах, 달구다, нялуун, чихэрлэг, 달콤하다, тослог багтай, 담백하다, луун, 당근, 분투즈, 당면, сэтгэл татам, 매력적, цавуулаг багтай, цагаан, 맵쌀, манжин, 무, зардуулны сироп, 물엿, эсэлдсэн, 발효, зүсэх, 페다, лирний шүс, 배즙, 보름히 배자, 배추, мөг, босот, хувирах, өөрчлөгдөх, 변신, хоол хүнс, 식품, ороож идэх, 싸먹다, 보름히 сонгон, 양파, жигэнсэн загасны паста, 어묵, эцэг эхийн баярын өдөр, 어버이날, тижэл, 영양, плитг печ, 오픈, ясны шүл, 육수, химжих, чеда, гараараа хутгах, нухах, чумуурууда, гол материал, 주재료, 완두이, 콩, онцлох, тэг유, сонгон, 파, амтад 진주, 피망, далайн ногоо, 해물, үнэр, амт, 향, орчин үежих, 현대화, холууны шармал, 호박전, асрал сэтгэл, 효심, нунтаг хар перц, 후춧가루,